Ɛebdella Muḥya, ayen i d-nenna fell-as ahat drus. D yiwen i d-yewwin aṭas i yidles n teqbaylit, i yidles n tmaziɣt. D yiwen i d-yewwin tiktiwin tijdidin. Yewwi-d ayen ahat ad s-xedmen tsutiwin i d-iheddun. Xas ass-agi ahat mačči akken i ilaq ad yili Ɛebdella Muḥya di tmurt-is i yella. Ameɛna ad nessirem sya ar zdat, wigad ad d-iheddun, ad s-fken azal yuklal. Tesɛa leṭṭaṭ muqel d afus qqaren-tt, ay gidren ḥemmel ihus tiferret, mer d asen-kemmel ay aḍar s tidet, mi nɛedda i weswel ad d-tban Tubiret. Ɛeddaɣ ɣer Muḥya nesɛedda tallit, ufiɣ-t-in yella, amek akka ulac-it? Ɛeddaɣ ɣer Muḥya nesɛedda tallit, ufiɣ-t-in yella, amek akka ulac-it? Ah ya Muḥ a gma, terreẓ tecbalit, aqbayli n wass-a teɛreq-as teqbaylit.